Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Ricardo nga iti agdama ket adda ijay New York. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Ricardo, ket iti agdama, adda kamin iti pamilyak ditoy New York. May saak lang agagangay a tao ditoy manang, ngem dita pagilyan, may saak a surgeon. Aklunak nga adon tinagbalin a pasyentek manang, ket amok a babaan iti tulong tinamarswa, ado dagiti nasilpuak ti biagda, babaan iti profesyon ko. Awan idi ti panggap ko nga agabroad manang, ngam adda may sa apagteng adimteng iti biag mi nga agasawa, nga isu ti makagapo, no apay nga adda kami itanditoy. No anya day tamanang, isu ti kayat ko nga ibinglay, kadagiti naayat amang tartarabay, iti daytoy a programa. Kumusta anak na kay Linda? Nakaturugan, nga masyanak kan kwa na Ricardo. Ha? Apay? Masansan nagsakit ti ulo na, kat nukas di asumro, uray laag tiritir iti sakit. Anya? Masyanak ka talaga kan kwa na, kasla siyak ti marigrigatan tunggal makitak ti langana. Panagkunak kat panawanan tapno tamingam ti anak ta. Ha? Pangaasim Ricardo,
Nakakaasin na talaga ni Junior. No siyak lamay sa, husto ti asawa iho. Nalaing ka, doktor. Katlinyam ti maipapan iti kas iti marikrik na ita ti apukok. Sikan ti mangtaming kenkwana. Mama. Saan arumbang ama ialang-alang ti maipapan iti sakit ti anak mo? Amum dayta. Di mo kuman itantan pa'y Ricardo. Mga noon niya ti mapasamak ka ni Junior. Sige, Mama. Aramidak na ita. Agyaman ak no kasta anak ko. Agyaman ak unay. Kumusta ti Riknam, anak? Mayatmat, Mami. Anak, iti ka nito dumikarmanan ti panagsakit ti ulom. Ibagam ko maadagos ka ni Mami, wen? Wen, Mami. Oh, Mami, apay asad ka? Ha? Saan aron bang asad ka, Mami? Masapol, kanayon ka happy. Kasta ti kanayon nga ibilbilin nyo kanyak ni Daddy. Saan ka di? Ha? Oh, Wen. Wen, anak ko. Masapol akanayon tayo anaragsak. Saan aron bang agliday tayo? Ngamin, awan tinasaya at apagbanagan ti tao, akanayon amalmalday. Apay adi ka pa'y lamaturog, Ricardo. Diyan ka mo, Linda. Dinaksarungkaran ni Redap. Agtibdib bayo ak. Ricardo. Madanagan ak gapoy ti kasasad anak ta. Ngam nakarkaron na madanagan ak. Gapo ta siya ka mismo ti mga eksamen kang kuana. Anya ti kayat mo asawan? Madanagan na kita nyaman na maduktala ka sakit ti anak ta. Ricardo. Diyan ka mo na niya ti mariknak. No bilang ta. Tanya. Linda. Kasanon na maduktalak nga dagayam na dagsin na sakit anak ta. Agapuanan ti masansa na panagsakit ti ulo na. Ricardo. Dahil ti pagamam ka. Amangan no jak maaklon no bilang kasta ti maduktalak iti panang eksamen ko ni Junior. Iso jak makaid na Linda. Jak amo na anya turumbang nga aramidak. May saak a professional. Nairuamak iti profession ko manang Emmy. Ngamjak amo ta idi ti anak kon ti eksaminan ken tamingak. Danag ken buteng ti ad-adda nga imapay ariknak. Aglalaok ti sumsumken iti panunot ko. Iso nga ad-addan ajak mapagsusurot ti rumbeng a panunutek. Nupay kasta, masapulat ta nga agbalinak a professional. Kat iti panang eksamen ko iti mismo nga anak ko.
Nakumpirmar ko ti banag apag dandanagak. Agsao ka, Ricardo. Anya tinaduktalam iti panang-eksamen mo ka ni Junior. Ibagam ko makanyak, pangaasim. Linda. Pangaasim, Ricardo. Ibagam ko makanyak no anya tinaduktalam asakit ti anak ta. Apay amasansan ti panagsakit ti ulo na. Kat uray lang tiritir iti sakit. Ada tumor iti ulo ti anak ta. Anya? Kasta tinaduktalag. Kat anya? Ibagam kanyak. masapol nag-second opinion tayo. Amang ano nagbiddutak lang. Ricardo. Kasaritak dagiti gagayim ko apadak na eksperto. Ag second opinion tayo. Kasta ti kasayaatan nga aramidan tayo ita, Linda. Lola, apay nga nga agkakapsutak. Junior, apuok. Sa anak ang makayayam, Lola. Nakapsutak. Kan awan ganas ko amangan. Apok, masapol amangan ka. Isa siguro magkakapsut ka ta saan ka amangmangan. Lola, Di nga min tao. No awan ipaunag na ataraon. Talaga nga agkakapsut. kasta ka di, Lola. Wan, Junior. Iso amasapol amangan ka, apok. Awan met ganas ko. Pilitem ikagumaam tapno sumaranta ka manan, apok. Lola, Mabitlaang taynak mga na iti kanam. Siya ka mismo timang subukan ka, apok. Anyang Ricardo, kumusta ti resulta ti panang eksamen dagiti pada mga eksperto iti anak ta? Ricardo, saan kumasan na iti isungbat mo kanyak? Ayan ni Junior. Adan ije silid na, matmaturugan. Di mikar ka diti sakit na. Saan mat? Iso nga amok medyo nakaginawa ti anak ta. Kan ada itay dito ni mama. Iso tinangas asikasukan ko ana. Pinakpakan na ni Junior. Nasayat nga rod no kasta. Anya nga Ricardo. Anya ti findings dagiti padam nga eksperto. Linda, saan ta kumapay pagsaritaan na ita? Kaya't ka makita ni Junior. Mabit lang. Diyos ko. Kaslawan kirit ko ang mga ibagay at asawa kiti kasasaad ni Junior. Sana sinsinan ti sitwasyon ta anak ko. Katkas kanyak. Madanagan mo't lang dagiti gagayim kong eksperto. May papanin ti kasasaad ni Junior.
Ricardo, anak. Masapol nga ipudnom iti asawam ti maipapan iti kasasaad ni Junior. Mama, kasladyak ka ba ulan? Nga masapol amaamuan na ti kasasaad ti anak yo. Saan aron ba nga ilimod mo ka ni Linda ti kasasaad ni Junior? Imbagak mo kan kwa na nga dato mo rito ulo ni Junior, Mama. Ngam di mo imbagakan kwa na. Amabalin amapukaw yu ti anak yo. Mama. Agpada kayo amasagnan iti kasasaad ti anak yo ka ni Linda, Ricardo. Iso saan aron ba nga ilimod mo kan kwa na ti pudno? Diyak ka ba ulan nga ibagakan ni Linda ti amin, Mama? Ricardo, iho. Nagdagsanan ti barukong ko. Gapo iti mapaspasamak ita anak mi. Nakarkaroon na diyak maibturan. Nung makitak ti reaksyon ni Linda pa man na maamuan na ti amin. Diyak ka ba ulan, Mama? Nga ididamo, diyak ka ba ilan nga ipudno ka ni Linda, ama pukaw minti anak mi manang Emmy. Ngam gapo iti panagpakpakaasi na kanyak, kan gapo mutlaengen iti balakad ni Mama. Impudnok ka ni Linda, noan niya ti mapaspasamak. Uray lamabriat ti barukong ko ang nakakita iti panagan anugog ti asawak manang. Kas naganak, panggap mi nga aramidan ti amin para ka ni Junior. Napagnumuan mi pa yan nga agasawa, nga uray maibos ti amin apundar mi, basta mapaagasan mi ti anak mi. Ngambayat ti panaglabas ti aldaw, kumarkaro met ako markaro ti sitwasyon na. Agingga, akinasarita na ni Linda. Anya ti kunam, Linda? Nalaing ka, surgeon. Profesyon mo ti agopera kadagiti kas iti anak ta. Pangaasim, Ricardo. Operaam ni Junior. Anya? Pangaasim ta silpom ti biag ti anak ta. Pangaasim ko ma. Linda, may sa ti findings mi kadagiti padak ng eksperto. Uray maopera ni Junior. Saan mo't lang nga masigurado na agbayag ti biyag? Diyos ko. Maibturam ka di akit kitaan niya agrigat pa iti anak ta, Linda. Diyak kaya tamatay ni Junior. Diyak ka bahala na mapukaw ti anak ta. Diyak ka bahala, Ricardo. Diyos ko, unayin da ito ang makitkita ka lang nga dagita ginak. Madlaw na irot ti panangarakop ni Linda iti anak mi. Kabayatan ti panaturog da. Iti kasta ang makitkita alangan ni Linda ang mga arakop iti anak mi.
Arig na di na kaya tapalubusan na pumanaw ni Junior. Anyan, Diyos ko. Apay at ipay anak ko tinandaan itinakaro sa gubanit. Awan ti amo kabasol mi agasawa. Ngem apay at ipay anak mi. Tipay na sakit, Diyos ko. Kinabaala kasi nilpuan ti biyag ti daduma a pasyentek. Ngem apay nga awan na pulos ti maaramidak ita para iti anak mi. Apay. Awan mo't siguro ti dakas na ano padasam. Saan ka di, Ricardo? Mama, damagak man kada kayo. Maibturan nyo kada kitaan tinakarkaro apa nagrikat ni Junior. No bilang maopera ti ulo na. Kabailan nyo kada kitaan di pa nagbalin na nga inutil no bilang lahat. Ngam anak, adun dagiti inoperam. Nasayaat mo tinagbanagan da, saan ka di? Naidumduma ti kasasaad ni Junior nga anak ko, Mama. Saan nakas ka dagiti nagbalino na pasyentek? Kan may saan? Isumot lang ti balakad dagiti padak nga eksperto. Iti kas tiya sakit. Mabit lang, Mama. Mapana kita ayang dagiti aginak. Ricardo, ti anak na, nagsalangay-ngayan na. Junior! Mga hasib, Ricardo, ang tiglay ka kumahan, kaya tamapukaw ni Junior. Mga hasim na biyagam ti anak na, mga hasim kumahan. Linda, pang-aasim. Agbalin ka kumanating. Pang-aasim, taklo na dyan. Saan ko kaya? Saan kaya sa mapukaw di anak? Saan? Dumgag ka kanyak. Kita anak, Linda. Kita anak. Linda, masapol nga aklunan ka di amin. Nalapit ka talaga sana para kadata ni Junior. Sana rin mga kasalungasingan dati pagayatan tinabarsoa. Isa pang-aasib, Linda. Agbalin ka kumanatim ka. Aklunan ta na lukahiti paruko. Tanay ka na pasama. Pag-aasib ko ba? Napalalo ti panagpalawag ko iti asawak. Tapno may pakaawat ko laeng kankwana ti puntok manang Emmy. Nabayag santon aklon mi nga agasawa ti nagbanagan ti anak mi. Kat aklonak nga aging gaita. Saan pa'y naglunit ti sugat nga intunda ti pannakapukaw ti anak mi kadagiti barukong mi. Dua atawan kalpasan ti ipupusay day di Junior, nag-migrate kami dito'y abroad, kat nagnaed kami dito'y. Adamutan dua nga anak mi akasukat day di Junior, iso nga uray kaskasano, ininot amaliplipatan mi tinapasaran mi, idi pimusay ti inauna nga anak mi.
Nagbalin aliwliwami nga agasawa ti agdengeg kadagiti drama nga Iloko, kabayatan ti pandemya manang. Agingga ana ibaga kanyak ni Linda, nga ipatulod mi ti pakasaritaan mi. Sapay ko mamanang, tanakaibati ak iti inspirasyon, ken liwliwa kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Ricardo. Pagayam ko a Ricardo, umuna iti amin, makipagladingitak iti napasamak. Una yan nga agpaiso pagayam ko. Mariknak ti ladingit yung agasawa, gapo iti napasamak. Ngamaan niya nga rod, nalabit at talaga akas jay tinaiyurit agasat day di anakyo. Ngam dayawak ti kinatib karyo, taamok, kan patsek nga itinagbaetan ti panaginayat yung agasawa, agtaltalinaad ti panagtalag, kan pamati yung itinamarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Felipe, nga iti agdama kat adda iti pagilian a Japan. Kastoy man, tikunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Sapay la kumata si kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Ilingad daklat ako man itinagan a Felipe, kat amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, nabaliwanan manang. Iti agdama adaak dito'y Japan, ngamsakbay ang nakaumayak dito'y, adupay arigat tinapasarak. Binaliwalak amin dagita arigat, takayat ko nga ipaayan itinarimat a masakbayan ti pamilyak. Gapo ka dagiti rigat a napasarak manang, ingkadang kumot tinagsurat, tabarang no mapagasatan mo't a maidrama ti padas ko, kat kidawak manang, ano bilang maidrama ti surat ko, sapay la kumat a maiparang ti kapatgan a paset na, ta iso ti patsyak a pakaadawan iti adal, dagiti dumdumngeg. Felipe, anak ko, namin anon nga imbagakan ka, di mo ni kaskaso ti anyaman nga raramidan kan kadagiti kakasinsin mo. Nanang. Amom lang arudan, aday talamang ublag ti amuda nga aramidan. Iso adi mo lang na idan ni kaskaso. Paglablabos na aminan, Nanang. Siyempre, mapunuanak mo ta. Daytoy, ti kanayon alaglagi pam Felipe. Awan, tinasaya at apagbanagan no tutupamida. Si kamot laang ti maatiw no bilang laang tamadadaol ti disposisyon mo iti biyag. Pasensya kayo, Nanang. Di ka agdanag. Saan na maulit tinapasamak? Rumbang laang, anak ko. Tano ka na yun kang agpailuyos iti pungtot mo. Nakarkaro mo at asan na kaasardangan. Aging gasik anton ti maatew. Tandaan amday ta, Felipe. Apay adi ka pala naturog, anak ko. Adda ka di parikot mo. Awan, Nanang. No talaga nga awan. Apay nga ron nga da ka pala dito'y ngay. Rumbang kumamat maturog kan. Tamasapa ka manan ama panijay talon inton bigat. Pampanunutig lang amin, Nanang. No nakaturpusak nga tayo ti koleyo, agrigrigat tayo lat na nga ta. Ha? Amin nga min dagiti kakabagyan tayo amang si kanyak.
Nagturpos da iti koleyo. Pudno dayta, nagturpos da amin. Ngam kita ang mantikas asaad ti biyagda. Dandan ni agpapada tayo lang mahad saan aya. Nanang, Dulabsan ti agsarita anak ko. Mas nakalungaw tapay iti biyag ng isuda. Naimbag ka data, tawan ti utang tabay bayadan ta. sa bagay, husto kayo nanang. Ninsan pedri nga kanayo namang kanjaw kanyak. Dandanin marimata ti bangko ti insaldana atawid na atalon kadagiti nagawan na dadakkel na. Ninsan binito mat. Natinggan ti pagpaspasada na tricycle. Tawan ka no ti pagpatarimaan na. Isa day jay. Anusan nan ti makikarkarpintero. Talaga, mahit. Agpada nakaturpos iti kolehiyo dagijay akakasinsin mo anak ko. Ngamanyat ka sa saad da iti biyag. Nakarkaro pa iti panagparikot da ngamsika. Iso asaan arumbeng apampanunutong ti anyaman ngar aramidan daken ka anak ko. Kang runaan ti amen. Saan arumbeng atutupan ti made nga aramidan daken ka. Dayta, nadalo sa akong dagiti kinanlang ko. Napintas tumanin dagiti apagmulaan. Ket nung makatsamba kiti panag-aapit, sigurado adakkel tumanin ti matgadak. Ay, sos Felipe! Ah. Ore anyat aramidam amang mulmuleng lang kadagiti kinanlang mo. Awan to ti aasin swan ti panagbiyak mo. Kung naktupay kita na Uncle Tomas manin dayta. Bumuraw kong tiwa, kanagtaraw kong tibingkaw. Agtalinag kalatang ang karkarabaw ti daga. Awan na nyaman na kanyak dayta Uncle. Kay kayat kukit di tamataripatok na imbag tinapanawan day di tatang adaga agamgamulwan may. Ay, awan mo! Sa bali mo ti panagut-utot mo, just cake ha! Di ka kamadlangan! Anyang, di isumot lang arot ti masuron. Gusto ni nanang. Sana rumbang nga ikaskaso dagiti kaskin ni Uncle Tomas. Paspasurutak latta idan. Tanag pa iluyo sa kitiriknak gapitar aramiden da. Siyang nagpaiso ti Mateo. Anya di ko nam, Felipe? Kaya't kung agkalaysatan ko na, Delia. Sigurado ka? Katuan mat. Isang araw nga awisan ka ni ti kalaysa. Si kansamot ti Madi. Anya amadi, mayatak ano ikalay sana kon, Felipe? Sigurado ka. Wen, ay ayatan ka nga min unay. No kasta nga rod, ibagak ka ni nanang takasarita min dagiti dadakkel mo. Agkalaysatan, Delia. Ingkalaysak nga rod ni Delia, kalpasan ang nakasarita mi dagiti dadakkel naman ng Emmy. Katkas itininamnamakon, nagado asao dagiti mang tagtagibasit kanyak, nang runa dagiti kakabagyak ama nagublag. Nupay kasta, jak ingkaskaso ida, kat impakitak akabaelakon timang bukal iti pamilya, gaputa sigud meten a nagururnungak iti pangasawak manang. Naragsak ti amin, kagiddan ti panagkalaysami ka ni Delia. Ngamnadlaw ko ti sabali nga iwas da Uncle Tomas, kanda giti kakasinsin ko, akanayon amang sasao, iti liklikodak.
Inadlaw mo mo't gayam ti kasjay nga iwas ti angkel mo at Tomas kanda kiti kakasinsin mo. Wan nanang. Ang jaklat tayong kaskasoy dan. Ay, jak man mo no anya launay ti kayat da pagparangan. Idinto ta malaksid nga isuda lang aruden ti nakakaado idi panangan. Isuda pa iti nagpabalkot sakbay anagawid da. Kastaya? Ay katuwan mo't anak kaw. Siya ka mismo tinagpakadaan dagiti tinangdanam ang nagparte kan nagluto may papan iti day taabanag. Ay kasta anak ko. Isabam latan dagiti saan nga umdong aramidon dakan ka. Saan abale takasi ti kanayon nga ibagada. Diyos ti manarakan kadagiti tao ang mairuruman. Delia, kaya't ko agundawayan ti kaawan pay lang ta anak ta. Isaasapay la ko matapalubusan nak. Apay ket din asaan. Ngam madanaganak lang amin. No bilang ta matuloy ka, Felipe. Oh, anya ko matipagdanagam. Saan ang mailimod kan ka ti mapaspasamak iti kaadwan nga adda iti abroad ti asawa da? Delia, agtalag ka kumakanyak. Ay ayatan ka. Kat saan kanto alukwen? Felipe. Pangasim tagtalag ka kumakanyak. Saan tanto ang maipada kadagiti daddo madakdakamatem? Tasyak, agtrabaho tiranta ki abroad. Sa dino ngamin ayat ti papanam. Ijay Japan ti panggap ko papanan. Inkaring ngamin ti gayem ko atulungan nak. Tapno nalaklaka makapana ki jay. Felipe. Isa pang asim ko man, tagtalig ka kanyak Delia. Kas itinakon-akon. Gundawayak tawan pa'y lahang anak ta. Tano bilang maadaan tanton ita anak. Sigurado ang maipaayan tanton itinarimat ang masakbayan. Felipe? Nataar ka? Adu kami anak kadlaw iti kinataar mo. Roxy? Oo, apay akas na mabutbutan ka. Pagarupam ka di amang mga anak iti tao. Saan mo nga iti kasta, Roxy? Sa bagay, nukaskan ka iti kinataar. Nakasagana ka amangan. Isa ano tawayam? I-date nakmanmat, Felipe. Kuha. Pasensya ka na, Roxy. Makumikumak ngamin. Amo mo't nga do't ipatpatrabaho kanyak ti amo tayo dito ahapon. Di kagdanak may papan ka ni boss. Siyak ti makamukan ko na. Kabailan ka nga irasunan ka ni boss. Basta i-date nak, Felipe. Kumusta kayo mo dito itasawak ngay nanang? Awan tirum mga pagdanagam kada kami, Felipe.
Si kakit di tirumbag ako mustaan bidita Mayat mat nanang. Nalagan ti trabaho kas waiter iti may sa bar and restaurant iti Japan. Ay di kat nasaya at lukas ta. Ti asawak ngay nanang. Kasaritak ko ma. Ay di pa isimangpot anak ko. Napan ngamin na kitsinda. Kastaya. Wood. Ang mamati ang apaawi dun. Nay, ay, kung aktumad. Isundi simangpot. Nasayat niya rod no dante asawak nanang. Talaga kayat ko ang makasarita. Takailiw ko unay ni Delia. Ana palalo ti sulisog iti damo a bar and restaurant ang nagpaayak dito Japan manang Emmy. Kat dagiti mang sulsulisog kanyak, pada akailyan metlaeng a Pinoy. Ingka gumaak ti nagbalin an atibkar manang. Kat tunggal mariknak akas laabaken nak ti sulisog, umawawag ak dita Pilipinas kat kasarsaritak ti asawak. Tirigat naman ng Emmy, may sa ti compound apag nanaadan mi dito Japan, kadagiti entertainer nga agpapaay iti club ti Bosco. Kat dimteng ti gundaway, ajakon naliklikan ti sulisog. Kat, talaga sa bali ka makiinayat, Felipe. Naidumduma aragsak ti ka ba alam nga ipaay iti babae akas kanya. Sana rumbang dito napasama kiti nagbalitan ta, Roxy. Nagbasol ako ni tasawak. Kasano ko nagbasol ka ako nam? Naglawag ang nagbasol ako ni tasawak. Gapoy ti pa nagpasulisog ko kan ka. Liniputak ti asawak. Nagbasol kan liniputam no maamuan na tinapasama ka data. Apay, ibagam ka di kan kuana? Oo, saan kit din? No maamuan ti asawam ti amin, iso, makuna nagbasol ka kan kuana. Ngam aging gaadi na naamamuan, agtalinaad ka anadalos kan napudno nga asawa kan kuana. Dayta ti tandaanam, Felipe. Ay nananang, pasensya kayo na nga magdardarasak ngamin. Ado tirumbang nga aramidag. Nay, kaawawag ko laang nulapsan di agsarita. Ngang kasla kayat mo napot nun ti saritaan ta, anak ko. Saan mat nga ti kasta nanang? Ngam talaga ngamin nga ado tinaskan nga asigaswag. Ado ti patpatrabaho ti amo kahapon. Felipe, agsasao ka kaday iti agpaiso. Ni, anya ka din day tangay bagbagayo nanang. Siyak ti mawaggan ka. Tapno mapanagnak ti imbaga ni Delia nga asawam. Adanda ni di mo kano kayat ti makisarita no awagan na ka. Apa yun anak ko? Anyat mapaspasamagan ka. Apay akasta ka mo dan. Nanang, saan nyo kumangay ka niti sa bali akay papananti ka na panagdardaras ko? Ado lang amin at talaga tinaskan na trabaho. Day talang, awanin ti sa bali. Talaga na ilumduma ka, Roxy. Awan na pulos ti pa nagbabawik anang tutupkan ka. Kung nagtumat ngamin kan ka, Felipe, katagyaman akmat, tamaparparagsak na. Kasano nga ron?
Nasken nga umalatiw ako ni tayan ti pagturturugan mi kadagiti pada ka waiter. Sana rubeng nga da makaduktala sumimsimple akti ti silid mo. Apa mo na sumangpot tayo nga gapoy di club. Sige. Basta ha, siyak lang ti pakirelasyonan dito eh. Saan ka makirelasyon iti sabali payapadak nga entertainer? Ikarik Roxy, jakon makirelasyon iti sabali. Si Kalaeng. Nasaya at narod. Ilak mo latan ti rin daw to'y silad ko no rumar ka. Kaya't kung ti maturog tanaban ka. O sige nga Rod, maturog kan. Bye. Talaga na'y dumduma tiragsak ka may paay kanyak ni Roxy. At ang tagmal ka na bugot kanyak. Sino ka na bugot kanyak? Ano naroon nito kanyak? No! Nasipngat. Nakaabok mo takpay lang. Nakarakang takpay gayam. Sino ka man namang araramid ka niya katikastay? Palubusan na kayot ka. Anay ko. Pasol ko kung ka. Ang kaya nga araramid ang kanyang tikastay. Sino ka? Aday wang Roxy. Ano kaya mo nasayat ka? Sino ka? Agtumpal kahit pa ka. Nung napatagkal ka, biyak mo. Sino ka? Ukarkaranak dito. Di na panawan. Ukarkaranak. Di na... Pasanti pan nakapalag ko iti day di agundaway, jakon ammo no anya tinapasamak manang Emmy. Basta idi nakapuutak, adaak iti may sa klinika iti lugar dito'y Japan, adamo ang nagtrabahwak. Adda dagiti pan nakabagiti lintag dito'y anang kasarita kanyak idi. Ngem kinay kayat kon tinagulimek, tanagamakak iti pangtakanyak jayjak nakita alalaki. Saan ko man anapanagnakan, dakkel ti atap ko at tiim mo na anagbalin a boss ko dayjay. Taadda sayang gusang idi nga igem na ni Roxy. Ti entertainer ditoy ang nakasulisugak. Gapo iti day di apagteng, dagos ang nagpakadaak iti imo na ang nagpaayak, kat napalubusan akmet. Nakasarakak iti sabali at trabaho, ngam saanen nga iti sigud a lugar adamo anapanak. Jak meten impakpaka mo iti asawak ken iti inak tinapasamak. Tadyak kayat nga agdanag ti inak, ken nang nangrunan adyak kayat a masakitan ti asawak. Itamanang napalalon ti panagannad ko, ket intagbat ko iti bato, adjakon pasulisog ditoy, tapno saanen ang maulit ti napasamak adanda ni nakaibwisan ti biyag ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Felipe. Pagayam a Felipe, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam.
Adda dagiti pagteng iti biyag, asaan apulos anam namaan, kas iti napasamakken ka. Pudno ang nagbalin ka anaanad idi damo, ngem idi nasulisog kan, kas lakinay kayat mumutten, adandani pa yan nakaisagmakam ako nam. Kasayaatan nga minlatta ti agbalin anapudno pagayam ko. Tadagiti babae, saan arumbeng apagay-ayaman. Katkas itikid daw mo, na iparang ti kapatgan apasat ti surat mo, kat patsyak anakaadawan iti adal ti pakasaritaam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan amonching, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan amonching, kat iti agdama, addaak dito'y Taiwan. Nag-end contract ak idi May 2020, ngam gapo iti lockdown, idi nagraira ti pandemya, sa anak kaawid. Tilangan pagyamanak manang, naasi tinagbalin nga employer ko ditoy, kat imbes abaybay anak, injaya na nga irenyuk ti kontratak, ngam jakon dimalan iti agency, kat da kamilatan tinagsarita. Narisgo ti kastoy manang, ngam nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, tamakatao, kan adamay sa asauna ti employer ko. Iso nga aging gaita, addaak paylaang ditoy. Adamot padas ko akayat ko nga isalaysay manang, kat sapay la kuma tamapili mo ti padas ko, ama ipatangatang ditoy drama nga inkab kaubingak. Narabyan ka mat, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Malam nga minan itinagrubwat kami di syudad. Anya, naggapo ka ijay syudad. Kapilitan, nanang. Tadanaskan nga impag nami ijay. Amoy mo't nag-applyak nga abroad. Amok na ita. Gamapay adi mo man laimbaga kada kamay, anaglos kagayam, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Biglaan nga min. Kasano, no dadakas na napasamakan ka iti papan mo ijay syudad. Saan nga min nakompormila ti pampanunutin nyo, ananang? Awan ti dakas sa mapasamak kanyak. Nang runakat para kada kayo ko ni tatang, kastamatan kadagiti kakabsat ko tar aramidag. Iso asaan kayo kumangag pampanunot iti negatibo? Kumusta mo ti pa nag-apply mo iti abroad ka, anakan? Mayat mat, Uncle Teryo. Kasla nabayagan nga gipagpagnakay ti papeles, Medyo narigat namin na talaga tag-apply, Uncle. Nangruna kanyak. Tamo yung matadyak naggraduar iti kolehiyo. Nay, palagi plan na itaw, anakan. Ang mga numabiktima ka lang iti illegal recruiter. Pag-raidam ka, anakan. Di kagbalin na mo talang, tadikat masayang ti amin na banog kang gastos mo. Agyaman na kiti palagi, Uncle. Awanan yaman na. Kanakan ka kung isakit ka. Tsaka kaya tama sayang nagiti nagbamban no ka. Nukasta, aglos ka ijay syudad inton bigat, anak ko. Nanang, talo kami kadagiti kakadwa kang agap-apply. Sapay lang ko mata maornuson ti amin, tapno makatayab kami matag. Hindi ka agdanag, anak ko. Ada ka si ti Diyos.
Ay, jay lang arudan ade masumarunukan ka ti bilinag. Ha? Apay nanang? Isupay lati makaamo ka dagiti kakabsat yu Tamapan kami kaditatang yu jay kabangibang nga ilay. Ni, anya taramidan nyo ijay nanang? Ay naing ka mamagdarayan tay paskang ni Bayaw Dulpaw. Inawis na kami nga main. Kastaya? Wan anak ko. Ikuyog mi ko madagiti kakabsat mo ngam nagastos unay ti plete. Iso ada kami latan kanitatang niyaw ti tumaray. Ay na, ang yaman ako na Diyos ko. Kamaudyanan na, naornos amin ang dagiti papeles may. Maka-abroad kami mutan ka dagiti kakadwak. Sigurado ang maragsakan mo't lang danahanan. Apama na sumangputa ka dyan lugar may. Matulungak tumutan dagiti kakabsat ko. Nang runa no makatumpungak to itinasayat nga amo iti papanak. Ni Uncle Teryo mo ti umawawag. Apay nga ta. Song batak man langit. Hello, Uncle Teryo. Nakawag kayo, mate. Ay, punsay ka, nakan. Pasensya ka no, nawagan ka nga urabok ka makumikom kay ta dita syudad. Nalpas kumitkit na si Kasok dito syudad, Uncle. Apay ka de. Kanakan, di ka kumamakmaklaan, hindi magakon ka. Nay, apay ka de, Uncle. Anyat na pasamak. Ibagayo ko makanyak. Apay yan, Uncle Teryo. Na-aksidente na kitinadakkel mo hindi ipapanda, hindi ka mangibang nga ilay. Anya? Tinalaos aragsak ko, gaputan na iring paskon dagiti papeles ko nga agabrod, nasukatan itinalaos adanag. Nagdardarasak nga rod ang nagawid iti lugar mi manang, kat tinalaos adanag ko, nasukatan iti nakaro aladingit, idinaamuak api musay ti amak, gapo iti aksidente. Kabayatan ti panakaimasayag ti amak, agngangabit mo ti inak iti ospital. Iso akapilitan nga intantan ko paylaang ti panagabrod ko kuma, kat inasikasok dagiti kakabsat ko. Naitabon nga rod day di tatang nga awan ni nanang, kat idiin inutan ang nagimbag ni nanang, nadlaw mi ti sabali mutten ajar na. Sino kaya akala at latan na sumsumbrot dito'y balay may? Nanang. Siguro ang tatakaw ka niya. Ni, sa anak nagtatakaw, Nanang. Siyak ni Munching. Di inauna nga anak yo. Ay, anya nga anak. Awan anak may iti asawa. Sigurado dumikar man ti epekto ti aksidente ka ni Nanang. Siguradong agtatakaw ka. Inak magayap iti pulis. Agtatakaw ka. Agtatakaw ka. Ay sus, napanin. Surotok ni Nanang. Ang mga noon niya pa iti mapasamak yung kuha. Saan arumbang abay-bay akti inak?
Sa anak pa lang amin niya agtugla pa ding. Ngam adapay trabaho minton bigat manong. Naimbag nga rod, tanakastrag kalatay ti trabaho, idi na itantan ti pa nag-abroad mo kuma. Manong, amo ka madanagan ka gapo iti kasasaad ni nanang. Talaga ading ko. Nalaos ti panagdanag ko. Nakaro ti epekto ti aksidente iti kinatao na. Nagbaliw ti ugali na ken napalalo mo ti panagkabaw na. Manong, amo ka kayat mo latta ti agabrod. Ngam agalaala ka gapo iti kasasaad ni nanang. Ading ko. Di kagdanag manong, siyak ti makaamo ka ni nanang. Kasanon ti panagadal mo? Agtinulong kami ka ni Manang Farida ang mga sikaso ka ni nanang. Nagsarita kami ka ni Manang. Kat napagnumuan mi, nga asikason mi ni nanang. Nang runa numatuloy ka nga agabrod. Ading? Di kagdanag manong, saan may abaypayan ni nanang? Iso ano kaya't mo nga ituloy ti agabrod? Sige laang manong, di mo pagdanagan ni nanang. Kasta, ituloy mo matlang ti agabroad ka anakan. Wananggal. Kinasarita kong dagiti dua babae nga adyak. Isuda ti makaamo ko ni nanang, tay tuloy ko taga-abroad. Kasta tinasayaat ka anakan. Masapul nga kikinaawatan kayo nga kakabsat. Agtitinulong kayo. Ta saan tayo mutanagayatan dagiti napasamak iti kalabas. Uncle? Nasa tinapasamak iti pamilyayaw, Moncheng. Dayawag ti makitkitak akinatib karyong agkakabsat ita. Nang runa katkasjay pa yun ti kasasaad ni nanang yaw. Kalaat mata na nagbaliw to ugali kan na manipod na ka-recover iti aksidentay. Wan nga rod, Uncle. Day talaunay ti paglading itak. Ang mamati ak mabailan niyaw, ti mapaspasaran niyo ita kaanakan. Nang runakit makitkitak ti pa nagtitinunos yung agkakabsat. Day talangan ta muming aramidan ita kadagiti kakabsat ko, Uncle Teryo. Masapol nga agtitinunos ka nakikinaawatan kami. Agtitinulong kami. Tapno madairan mi dayto apan nubok adimtang iti biyag mi. Buwisit kayo at tao. Saan kayo matakap-kapin anaw? Nga maapay nga da kayo dito'y balay may ti asawak. Nanang! Nanang! Apa yan? Anyat mapaspasamak. Apa yan makaungungot kayo? Ha? Sika manaan. Apay ka na yun na sirkam ti balay may. Tinakaw mo amin na napundar may ti asawak. Apay ada kami latan ti taktakawam. Nanang, pangaasiyo. Agkalma kayo kuma. Saan atila sasawan nyo? Di yu itulok ang maabak ti panunot yo. Gapoy tinapasamak ka aksidente. Ha? Aksidente? Ti asawak. Ti asawak. Nanang? Apaya na pasamak ti kasday. Apaya. Jak masungbatan ti saludsod din, Nanang. Ngamikari ka saan na kayo baybayan. Ikagumaktag trabaho iji abroad. Tapno maituloy ti panagpahagas yun. Agimbag kayo, Nanang. Ikari. Agimbag kayo.
Kalaan laman ti panunot kan riknak nga agabrod. Kapilitan a pinatuloy ko manang. Tasayang ti oportunidad. Kan maysa, madanaganak nga ang mga nujakton maikan iti gundaway a makaabroad no kanayon nga itantan ko ti panagabrod ko. Kalpasan nga rod a kinasaritak iti nalapat kan naibilin ko kadagiti addik ti inami, nagabroad akon idi tawen 2017. Damo aya adayok iti sidong ti pamilyak. Iso nga awan ti sabali asadag ko, no di ti kanayon a panagkiddaw ko iti tulong, iti namarswa. Kas na kunak iti damo apaset ti surat ko, nagasatak kanakatumpungak iti nasayaat nga employer. Dito'y matlaeng anaam-amok ni Margarita. Kastagayam ti kasasaad ti inam a pinanawam iti Pilipinas. Wen Margarita, isa pasensyakan no jak matagtagari unay. Ngamsaan na kaya't asawan day ta suplado ak. Pampanunutot lang ti kasasaad dagiti napanawak iti Pilipinas. Maawatan ka. Kat maragsakan akmat. Tauray na biit pa yan nagamamot ha. Intalag mo kanyak ti banag amang kumkumikom kan ka. Amumunching, ada dagiti banag asaan tayo anamnamaan. Narigat nga aklunan. Ngam dagita timang patibkar kada tayo. Laglagi pom daytoy. Saan na tayo nga ikan ti Diyos iti panubok no saan tayo akabailan abaklayan. Uray kasanuman kadagsan ti panubok a mapasaran tayo. Kasanuman ti kaladingit ti agbalin apadas tayo. Saan na tayo abaybayan ti Diyos? Tandaanam dayta, Monching. Kumusta kayo di tanadin ko? Nasayaat mat manong. Kan amang manong, maragsakan kami kani manang Farida. Ha? Apay adin ko? Manipod namin iti nagabrod ka. Aging ka itaadan da ni makatawon kan nga da di Taiwan. Saan pa'y asimro ti sakit ni nanang? Agpay so ading? Un manong, saan na kasi di akanayon nga golakan agungan. Saan na akas idi adi na tayo mabigbig. Di kad nasayat, no da si Maya atan di kasasaad ni nanang. Dakil laki di nakatulong ti panagterapi kan panagpapaagas na. At siya akas ta manong. Iso na lang takanayon analiday. Ha? Kan pasaray sa punan na ka. Kasta ka di ading? Tinasayat, ag video call ta, tapno makasaritak ni nanang. Iti kasta, saan nakasapsapulan? Kumusta ka, Nilyang? Apay anapasamak ti kasjay, manong teryo. Ay, Nilyang. Nakasingsing po, day ti asawak. Apay nga isupay ti nakapasamakan ti kasjay. Nilyang, at natagiti ba na agasaan tayo anamnamaan na dumtang itibiyag tayo? Napasamakan ka kat may saan nakaalaling kagit apagtan. Hanggang mamatyak aday tatimang patibkarkan ka. Nang runay ti panakilangan mo kadagiti anak mo. Gaputada kayo ti rumbang nga agsisinaranay ita. Iso asapay la kumata itultuloy mo ti panag-recover mo ading ka. Laglagi pumasanda ka abaybay ang dagiti anak mo. Aramidon dati amin tapno agimbag ka. Tandaan am dayta.
kasano dayto yan. Diyak makaawid niya oray naglepasan ti kontrata. Gapoy ti lockdown. Agpada tala ang Monching. Saan tayo aninamnama dayto ang napasamak? Kasano nga rudan, Margarita? Masapol nga urayan tayo ti bilin manipod kadagiti otoridad. Kasanon ti inak. Kandagiti kakabsat ko nga agur-uray kanya di Pilipinas. Amang ano niya ti mapasamak ka ni nanang no sana ka makaawit. Monching, dengganak. Kitaan nak. Monching. Margarita. Agpada ta nga da agur-uray kadata iti Pilipinas. Agpada ta nga ur-urayan dagiti mangipatpatag kadata. Ngam awan ti maaramidan ta ita. Taawan mo ti mangayat iti mapaspasamak. Nasken nga agbalinta na tibkar. Nasken akumpet ta iti namarswa. Agdinamag a delikado ti agwarwara sa sakit. Iso amasapul a sumurot tayo iti paganurutan ti gobyerno dito lugar nga ayan tayo. Kan uray ti gobyerno di Pilipinas. Agan an nadda. Iso an nag-lockdown damat. Awan ti flight nga agawid. Iso arumbang nga aguray tayo kadagiti sumaruno a paganurutan. Pangaasim Monching. Agbalin ka na tibkar. Sikan tinagkuna nga ada agur-uray kan kay di Pilipinas. Nang runa ti inam. Agbalin ka nga rod anatibkar. Kang runaan ti amin. Di mo liplipatan ti agkamang iti namarswa. Anapalalo ti pan nakaupay ko, idikala at nag-lockdown kapo iti pandemya manang. Naburyo nga, kat awan ti kanito ajak pinampanunot ti kasasaad ni nanang. Ngamkas iti nakunakon, nasaya at tinatumpungak nga amo, kat naasyan kanyak. Kan addapay ni Margarita akanayon amang balbalakad kan mangpapapigsa iti pakinakam ko. Isu nga uray kaskasano, nailiwliwag ko ti dudukot kan nakaro nga iliw ko. Nasaam man ti paglablabasak, mamatiak ama urnos tumatlaang ti amin. Takas iti kunada nga rudan, awan ti parikot asaan a masolusyonan. Ken itilikudan ti nangisit nga ulep, agtaltalinaed asuming singising ti init. Agyamanakken ka manang Emmy. To'y pagayam mo, Monching. Pagayam a Monching, agyamanakmatken ka iti panangisalaysay mo iti padas mo. Pudno nga ado ti inapektaran daytoy anapasaran tayo a pandemya. Ngam laglagipan tayo kumaakanayon, adagiti pamilin nga ipatpatungpal ti gobyerno ti tunggal pagilyan, kat para matlaang iti pagsayaatan dagiti umili. Kat no maipapanmat iti kasasaad ti inam, patsek asaan abaybayan ti Diyos ti maipapankan kuana. Nang runa, kat sikan a mismo tinagkuna, adi kapulos umibibet iti pamati ken panagtalek mo iti Diyos. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, nga intay ilingad itinagan nga Aileen. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy,
Ilingad na klaangan itinagan nga Aileen, kat iti agdama, addaak dito'y Dubai. Daytoy a drama ti kadenggak, idi addaak paylaang dita Pilipinas. Ngam idi nagabrodak tawan 2010, jakon nakadengeg pay. Agingga ana ibaga kanyak timay sa apada a Pilipino idi tawan 2016, asaanen a maipatpatangatang daytoy iti radyo. Nabayag ajak nakadengeg idin iti drama. Ngam naladingitanak iti naamwak. Agingga anaduktalak daytoy a YouTube channel. Kalpasan dagiti lockdown gapo iti COVID-19. Agarup sa pulo atawan kon dito'y Dubai manang. Kat aklunak itapay laeng, kalpasan tinaminsan a panagawid ko, awanen apulos ti panggap ko nga agawid dita Pilipinas. No makaawid akman bilang, ikagumaak ti agabrod matla dagos. No apay manang, iso ti inak isalaysay, babaan daytoy a programa. Manong Lando, masansan ka mo nga umay dito'y balay? Awan mo ti dakes na saan ka di. Kaya't ko lang mo ti makisiningad kan ka, Aileen. Manong? Kan mabalin ka di. Lando ko namlatan. Di na ko nawagan ni ti Manong. Ala, kat no 26 kan, 18 laeng. Apay kumangay abirngasan kalatan. Si kamat, Aileen. Saan mo tamadlaw nga inauna akong sika? Sana ya. Ngamin, baby face akman. Sa bagay. Iso alando ko namlatan kanyak, wen? Oh, Lando, Aileen anak, agmerienda kayo pay. Nanang? Ay na, agyaman na kada kayo, nana. Ngam, oray no saan kayo kumana nagtaktak? Awan anyaman na Lando. Alan, agmerienda kayo pay. Kasladan ng kinaawatan nyo kanilang doa, kaanakan. Ha? Ni, awan pay, Uncle Dolpo. Nay, kulak man no adan, tamasansan mata ni Balayaw. Tunggal sardam kat aday jay. Sumarsarong karlaeng, Uncle. Apay, kaanakan, di ka gusto kong kuha na aya. Jak pay mo, Uncle. Tingi-tingat pay tiriknak. Nang runa katwalo atawon nga inaunang ngamsyak. Ang saan mo't amadlaw iti lang nga inaunang ngamsika kaanakan. Kasano ka nagagara ka mo't ni jay talaw, sipod nagawanan day di tatangbaw. Uncle. Dinto anilan daw, mayat ti trabaho na. Saan ka mo't kitdi akayat nga ununaan nagdesisyaw na ilaing? Nga mamatiak nga agbalin anapintas ti masakbayam kanilan daw. Ditoy? Awan trabaho ka, Aileen. Iso tulungan ka diti talon. Nga Manong. Maminsan pa nga awagan na kiti Manong. Saan ka natulungan? Sige ka. Ha? Wanya, awagan na ka di pa iti Manong? Saanan, Lando? Kasta may mayat adenggen no landolatan. Awanin Manong na. Total, mariknak mo't nga danamnama ti idardarirag ko kun ka pa nagayat. Ha? Apay, Aileen, awan ka di tinamnamak, ha? Diyak mo? Basta. Ay na Aileen, total, di mon kaya tag-eskwela.
Aklo na mo ni Lando, tagkalaysa kayon. Ha? Kaya't yun ang makikalaysaak, nanang? Apay ket din alapdan ka, no isuntumot laang titurong mo, anak ko. Saan nakakas ka dagiti daduma naganak akun dilapud da iti panakiasawa dagiti anak da. Ngam kinapudno na, kay kayat damot laang. Kan maysa, mamati anasaya ti masakbayam ken ni Lando. Taad da trabaho na. Asinon to ngay tikadkadwayo dito'y balay. No bilang taipanaw nakto ni Lando dito'y. No agasawa kami, nanang. Day talaang ti iyunay-unay ko, anak ko. No bilang tada kayo at talaga ti agkagasat. Pangaasiyo, agnaed kayo kuma dito'y balay. Gaputan at nagmatan tiriknak ka ni Lando. Kan kanayon nga ibaga ni nanang, kan dagiti kakabagyak nga agbagay kami, inaklon kan nakikalaysaak nga rod kan kuana. Kas itikid daw kanyak ni nanang, nagnaed kami kan ni Lando iti balay mi, tapno adda kadwana. Agmay may saak ngamin nga anak manang Emmy. Iso asipod pimusay day di tatang ko, da kami latan kaninanang tinagsinsin na ranay. Itilasod ti dua atawan a panag-asawa mi kanilando. Saan kami anaadaan iti anak manang? Agingga nga adda na ijaya kanyak ti kasinsin ko. Anya jay ko nam Aileen? Kwa, aw-awisan nak tayo nagbakasyon nga anak ni Uncle Dolpo nga agabroad. Anya? Ijay mo't la Dubai? Wala alangan mo't amapanak iti sa bali apagilyan. Kat ijay Dubai ti ayan ti kasinsin ko. Anya trabaho ti kasinsin mo ijay Dubai aya? Ay, mayat uray kas di apamaklaan day jay. Napintas ti trabaho na ijay Dubai. Manager ti may sa restaurant ijay Dubai ti kasinsin ko. Kat ijay kamot la ka din agtrabaho no bilang? Isumot ti kunana. Kasapulan da kano ti trabahador iti pagpapaayan na restaurant. Kat nalakalaang matulungan nak no kayat ko. Anyat desisyon mo ay? Kayat ko apadasan ti gasat ko Lando. Iso apalubusan nak ko ma. Ay na, Lando Barok. Awan matdakas na no agabrod ni Aileen. Sa maysa, kasinsin namat yung mga awis kan kuana. Nanang? Gundawayan nyo, tawan paylaang anak yo. Agurnong kayo. Iso anasaysaya at matlaang no palubusam nga agabrod. May kawak to lakit din no bilang, nanang. Ay nalando, saan ka maikawa? Taadda akmat ang mga sikasukan ka. Nanang? No bilang ta makaabroad ni Aileen, nalaklak ka ang makaurnong kayo adwa para iti masakbayan ti pamilyayo. Sa bagay, at damat kit di puntuyo iti dayta, nanang. Talagamot, Barok. Iso apagsaritaan nyo na imbag. Gundawayan nyo, taada ti kasinsin na amang tulong kan kuana. Amumat asaan nakalpas iti panagadal ni Aileen. Manmanon ti dumtang akastoy nga oportunidad. Iso arumbang la gundawayan nyo, Barok.
Nasayata nakita ka kaanakan. Apay ka di Uncle Dolpo? Bilin ngamin ti kasinsin mo dumagasak iti balayaw. Ta ibagak kanukan ka amapan ka iti balay. Ha? Apay ka na, Uncle? Si Mang Butsamot na nagitay urayan nyo akasapulan niyaw para iti isusurot mo kenkwana iti abroad. Ha? Agpay so, Uncle? Wan kaanakan. Iso ano adawayam mapankalatan iti balay. Ay, sige nga rod, Uncle Dolpo. Talaga ngamin nga urayan mi dagijay. Ay kutnalpasan at ipanag-urayo kaanakan ta si Mang Putan. O sige, Uncle. Mapanak itamot lang iti balayo tapno makasaritak ni insan. Aglos kamin ka ni insan inton parbangon. Di mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka, ah? Oo, di mo ko naon apabalunan nak itiladingit iti panagabrod ko. Alangan mo't nga gragrag sakak. E dito na umadayo ka. Si Kamot, para iti pamilyata dayti nga aramidak. Agabrod ak tap na makaurnongak. Para iti masakbayan ti binukil ta pamilya. Naimbag kumaan ada panawam nga anak ta. Awan mo't nga rod. Ala ni daytoy. Saan ta pa'y siguro agasat ti madan iti anak? Kan mayat mo't tawan pa'y anak ta. Tapno makawayas kamot apanawak ditoy. Tano adda ko man anak ta apanawak. Maitali ka lakit din nga agtagibi. Lando, saan kan ngagladingit? Saan abali? Ta makaawid-awid akmat. Pastag sinsinpot ka kumaa, Lando. Nalakaakla ang anakagteng dito'y Dubai manang. Gapo ititulong ti pamaklaan akasinsin ko. Agarup may sa adekadan nga adda dito'y Dubai ti kasinsin ko manang. Iso nga amunan dagiti proseso kan amin apamayan tapno maisurot nak. Iti kaaddak dito'y Dubai, jak ilibak nga adda dagiti sulisog nang runa ididamdamok paylaeng. No saan ka anatibker, kat paabak ka iti homesickness, sigurado ang masulisog ka manang. Ngem si papanakkelak amang ibaga, asaan ang nagbaligi kanyak ti sulisog. Aging ga adimteng ti maysa agundaway. Insan, apay amalmalday ka. Kasano, itay pa'y ngaw awagak ni Landong. Ngam sana sumungsungbat, insan. Anya? Uray ni Nanang, sana sumungsungbat. Ang mga nubisi ni Auntie di talon. Ang mga nadamot iti trabaho di asawam. Amok nga awan trabaho ni Lando ita, insan. Ay, kasta ka di? Wan, kastoy nga aldaw ti kaawan trabaho na. Iso amas daawak. Tamay katlon adaras adimtang ti kastoy nga aldaw. Ngam di na sungsungbatan ti awag ko. Ay, katpadasa man ang awagan no madamdama, ah. Tama nga nadala ti pakakumikuman na. Sa balit parparik na kanyak, insan. Ha? Sapay la kuma. Tasaan apod no ti agparparik na kanyak. Nga addan kalukwan ngar aramidan ni Lando. Sapay la kuma.
Banag ko na, kat awan ti kalukwan nga aramidon di bayaw mo. Kasano ko makaaramid iti kalukwan day jay ngay, kat masansan makitak idakin ni katugangan ng agkuyaw. Kasta ka di, tatang? Well, anak ko. Papayayakas na tinamdamagam kanyak. Wala, tamadanagan minsan, Aileen. Amkan na, nga at ka numilagdo nga aramidan ni bayaw lando. Sana makaramid iti kalukwan day jay. Tabantay sarado ni katugangan na. Nasayat nga rod ano kasta, tatang. Sige nga rod, takasta tibagak ka ni insan Aileen, tapno saan kat nagdandan at kan maaburido dito ay. Kasayaatan anak ka. Ipagamit kasinsin mo nga awan ti rumbang apagdanagan na. Maksayan mo't nga tayo, tanti panagat-atap kung panagdandanag mo. Insan, Mismo na ni tatang tinangibaga, abantay sarado ni auntie di asawam. Iso nga imposible makaarami di kalukwan day jay. Diyak amo insan, ngam talaga asabali tagparparik na kanyak. Ay, kanya kalakit din aya. Saan ka nga minyagpailuyo si Tidayta amarikrik nam? Saya atom lang tagtrabaho. Tapara kang kamot lang dayta. Sana bale, mabalin kang nagbakasyon iti mabiit. Mabalin ka nga agawid, kat iliwam to ida. Talagang agawid ak insan, ngam diyak ipakpakamo kadakwada. Sorpresa ak ida. Tayo ang nalalailo kang na Aileen. Diyak lang pagarop. Kunak tumat ngamin kan ka. Naimbag lang na pinalubusa ka ng abroad na Aileen. Iso nga ita, nawayata. Awan na pulos ti mangi pagarop. Nga dagaya mapaspasama kiti nagbautan ta. Awan ti chismis. Adayo na samsamit kang agayat ng na Aileen. Aileen? Aileen, anak. Simbangpat kamot gaya, men. Isumot lagayam. Asaan ama punas ti atap ko? Nga dakalukwan nga aramidam lang do. Nga uray pagapayan ni Uncle Dolpo nga awan aramid mo. Dagayam. Gaya. Aileen? Aileen, anak. Agpalawagak. Saan ko masapul ti palawag yun, anang? Unggasan tinay matanga ka kinagulibyo. Ayop kayong agpadpada. Ayop kayo. Ni namnama tinasang putak iti balay mi manang Emmy.
Isumot lang nga awan apulos ti nakaduktal iti kinagulib ti asawak. Ta mismo gayam at ti inak ti karelasyon na. Nalaus ti sakit tinakam ko. Ngam pinanunot kulatan ti pakaibabainan ti pamilyak. Iso adya ko nagiskandalo. Ngam daydi moten ti damo ken maudi a panagawid ko. Ket dya ko nagbakbakasyon aging gaita. Agdinamag nga daitan sa bali akadenden na ni Lando. Ket ibagbaga ti kaaduan a kalugaran mi nga awan kanu utang ko anaimbag anakam. Ta ultimo ti inak ket jak meten sangsangpetan. Agdinamag pa yan nga da sa bali a pamilyak ditoy. Ngam jak latan ikan kano. Tasyak, kan ti kasinsin ko anang tulong kanyak, ti makaammo iti agpayso. Aklunak nga awan talina ay tirik na ken panunot ko manang. Ngam no aginggat kaano a mapunas ti sakit tinakam ko, jak maibaga. Daytoy ti padas ko. To'y pagayam mo, Aileen. Pagayam nga Aileen, maselan ti pakasaritaam, kat agyamanak iti panangitalek mo kada kami. Sapay la kuma, tanaiparang mi iti nasaya at awagas ti padas mo. Natural laeng ti panagbidot pagayam. Nang runa no ti puso ken panunot, kat masapuyot ni sulisog. Di ka mabalin adiktaran ang mamakawan kaitan. Ngam kidawag ken ka pagayam ko. Sa pulam iti kaunggam ti siled ni pamakawan tapno aguli magkamutan. Taagingga adi ka mamakawan pagayam ko. Agtali na agtumot a nariribok ti panunot ken riknam. Kat marigatan ka amang sapul iti kalkali kagumam anaan nayas ken nakapya a panagbiag. Alakastaan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa Isu